Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Héierverstoen, Compréhension orale. Dat heescht, Dir hutt hei 10 Froen, 1, 2, 3 an esou weider, an Dir musst dann op déi Froen do äntweren. Da lauschtere mer fir d'éischt den Text. Dat ass d'Catherine Strasser. Hatt wunnt zu Lëtzebuerg op der Gare. Hatt huet 32 Joer. Hatt ass zënter 10 Joer bestuet. Hatt huet keen Auto. Hatt schafft op enger Bank. Hatt huet 3 Kanner. Hatt huet zwee Hënn. Hatt huet keng Kaz. Hatt huet keen Handy. An da kucke mer elo mol, ob der nach alles wësst. Also Nummer eent, wéi heescht hatt? Jo, wësst der et nach? Dat ass d'Catherine Strasser. Nummer zwee, wou wunnt hatt? Ja. Hatt wunnt zu Lëtzebuerg op der Gare, an der Gare, dat geet net, dat ass op der Gare, hatt wunnt zu Lëtzebuerg op der Gare. An dann 3, dat ass de Quartier Gare. Nummer 3, wéi al ass hatt? Hatt huet 31 Joer, hatt huet 32 Joer, hatt huet 33 Joer. Wësst der nach? Hatt huet 32 Joer. Nummer 4 ass hatt bestuet. Hatt ass zënter 10 Joer bestuet oder hatt ass zënter 11 Joer bestuet? Zënter, depuis. Ech mengen et war 10 Joer. Sou. Nummer 5. Huet hatt en Auto? Hatt hätt gär en Auto. Hatt huet en Auto. Hatt huet keen Auto. Ech mengen hatt huet keen Auto. Nummer 6. Wou schafft hatt? Hatt schafft, jo, op eng Bank, dat ass falsch, dat ass eng Positioun, op enger Bank. Nummer 7. Huet hatt Kanner? Hatt huet 3 Kanner, hatt huet 5 Kanner, hatt huet zwee Kanner. Ech mengen et war hatt huet zwee Kanner. Nummer 8, Huet hatt en Hond? Hatt huet zwee Hënn. Hatt huet zwou Hënn. Dat ass zwee. Zwou ass weiblech. Hatt huet zwee Hënn. Nummer 9, Huet hatt eng Kaz? Ah, dat weess ech elo net méi. Hatt huet eng Kaz. Hatt huet keng Kaz. Da rode mer mol, hatt huet keng Kaz. An Nummer 10, huet hatt en Handy? Jo, hatt huet en Handy. Nee, hatt huet keen Handy. Hatt huet zwee Handyen. Ech mengen et war hatt huet keen Handy. Sou, an dat sinn eis 10 Froe mat den 10 Äntwerten. An da kontrolléiere mer, ob dat alles richteg ass. Hei ënne riets op de bloe Knäppchen drécken. Abracadabra, simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Hatt huet 3 Kanner. Ah sou, dann hat ech do net opgepasst. Hokus pokus, simsalabim, abracadabra. Super! Alles richteg. An jo, dat war et schon nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech. Dës Sendunge preparéieren heeschen Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.